Ullumikkut aprilip aqqarnat ajuusaarutigalugu aallaqqaammut aallarniinerput KNR-ikkut ajutuulaartoqarsimavoq. Taamaattumik qallunaatuinnaq oqaluttoq tusaaneqarsinnaasimammat uteqqilaassavara. Aallaqqaasiutigalugu ullormut tusagassiortunik katersortitsineq apriili aqqarneq arfininngorneq 2020 allaanerulaartoq ullumikkut ingerlattussaallugu oqaatiginikuuara. Tassa imatut: Nakorsaaneq ullumikkut taamaallaat apeqqutinik akissuteqartussatut inissinneqarpoq. Ullumikkut apeqquteqaatit tassa taakkua akineqareerput tamarmik, taamaattumik tassanngaanniit ataasinngorpat tusagassiortunik katersortitseqqikkutta apeqqutit assigiinngitsut tassani ingerlanneqassapput. Ullumikkut misissuinerit nualluummik 79-it paasivavut, taakkua tamarmik nualluummik eqqorneqarsimanngitsut paasitinneqarpugut. Ajoraluartumilli kalaallit peqqissartut najugaqarfiani Københavnimiittumi nualluummik eqqorneqarsimasoq paasivarput. Taannalu Henrik L. Hansenip saqqummiuppaa. Politiininngaanniit aamma paasitinneqarpugut angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit taavalu aamma nalinginnaasumik politiit suliarisartagaat taakku eqqissisimanerusimasut ulluni makkunani nalinginnaasuminngaanniit. Naggasiissaanga maanna. Taannalu naggasiinissaq imatut imaqarpoq: Upernariartuaarnerata nalaaniippugut. Upernaap nuannersui takusaleratsigit aasarnissaa erinigisarput ungasissorsuujunnaarpoq, malugisinnaavavut. Piffiit nutaat misigalugit taavalu aamma pissutsit takusimanngisaannakkagut maanna atortillugit. Pisortat innersuussutaat malittuagassagut puigorneqassanngillat. Sulimi nalugatsigu ilumoortumik nualluussuarmik tunillaasoqarsinnaanera suli. Upernarnerani neriuummik annertuumik tunisisartoq Taallannguaq Kristen Poulsenimik taalliarineqartoq, erinniarineqartoq, seqernup qungujulluni. Pissutsinik nalunngisatsinnik eqqaasitsisarmat ullormut issualaassallugu tulluartissimavara. Taanna sisamani verseqarpoq. Versi siulleq ullumikkut issualaarusuppara. Tassami nunatta asagaakkatta upernariartornera tamatta malugisinnaagunaratsigu. Pissutsillu tamatta nalunngisagut uteqqipallannissaat tamatta kissaatitsinniittuarmat. Taallaq imannak aallartippoq. Seqernup qungujulluni nunarput nuilaaraa. Aputip qaallorinnini tallissimalereeraa. Ata tusarpiuk qaqeqqaqaarpaluk aqissip qiimmalerluni nipaa. Taallap oqaluttuuppaatigullusooq soorlu ornigarput nalunaraluartoq. Pisortat malitassatut innersuussutaat malikkutsigit qaamaneqarumaartoq nalunngisatsinnik. Nalunngisarpullu uteqqikkumaartoq. Sapaassuit qallinerini inuiaqatigiit ingerlanissaat pillugu sumiikkaluartuniluunniit ilissi suliaqartuartusi annertuumik qujassutissaqarfigaatsigit. Inuiaqatigiit siunissaat ingerlaqqinnissaallu pillugu ilissi aamma taama perusunngikkaluaqalusi angerlarsimaffinniititaasusi inunnik allanik takorpiarsinnaanasi maanna ilaanni immikkoortinneqartusi, immikkoortinneqarlusi inuusariaqartusi. Nersornaat ilissinniippoq annertungaartoq. Inuiaqatigiit ulluni makkunani nikallujaallusi qasusuillusi pisortat maleruaqqusaat malittuarassigit Naalakkersuisuniit annertungaartumik tamassinnut qujassutissaqarpugut. Ukioq manna poorski allanit tamanit allaanerungaartoq atuligarput atortussanngorparput. Qanortoq tamannguassi poorskisiorluarisi. Qujanaq. Ajunnginniarisi. Her til morgen så vi i flere internationale medier, at Grønland nu blev udråbt som det eneste land i verden, som var coronasmittefrit. Det var blandt andet i Newsweek. Det er nok ikke helt rigtigt, fordi vi er ikke helt der endnu. Der er nu gået siden den 31. marts, siden vi sidst så et tilfælde her i landet. Det er ikke nok til at sige, at der ikke er noget derude. Der kan også være kommet mere til i mellemtiden. Det er jo ikke sådan, så vi er helt isoleret fra omverdenen. Som nævnt var der et tilfælde, der blev fundet på patienthjemmet i København i går. Det var en, der var blevet testet, fordi vedkommende var på vej hjem. Og det er så blevet udsat indtil videre. Men der er jo stadigvæk en risiko for, at de ret få tilrejsende, der kommer, at de bringer smitte med herop. Den smitte kan opstå overalt i landet. Det vil vi indtil videre gerne undgå, og hvis det kommer, så vil vi gerne kunne gribe ind og inddæmme smitten. Vi holder fast i vores plan om, at Grønland indtil videre skal være smittefri. Indtil der er ro på ude i verden, fordi på et eller andet tidspunkt kan vi jo ikke leve her i total isolation. Men lige nu skal vi holde fast i strategien, og det har vi brug for hjælp til. Vi får ikke podet så mange mere. Som nævnt var der 79 negative. Men det er en opsamling fra flere dage, fordi Serum Instituttet ikke har analyseret i går. Og hvordan skal vi så håndtere det? Hvordan skal vi holde øje med, hvad der foregår? Det skal vi alle sammen hjælpe med. Vi skal være opmærksom på, om der er syge i vores omgangskreds, om der er syge i familien, hos nogen, vi kender, også måske nogen, som bor alene og som ikke har så meget kontakt. Vi kan ikke udelukke, at der opstår smitte derude. Alle skal hjælpe med at bidrage til, at vi får undersøgt de syge, så vi kan fange dem og få det inddæmmet, så vi ikke får en stor epidemi nu. Så der er en stor fælles opgave der, som kun kan løses, hvis alle bidrager. Det er ikke nok, vi bare har et testtilbud. Det har vi stadigvæk. Det fungerer hver dag. Men vi skal også lige sikre, at vi får fat i dem, som måtte være syge derude, og som ikke selv tager initiativ til at lade sig teste. På den måde tror vi på, at vi indtil videre fortsat kan holde Grønland smittefrit, og måske reelt set blive det eneste land i verden, som er smittefrit i en periode, indtil at vi skal til at træffe nogle nye beslutninger, hvor Naalakkersuisut på et tidspunkt jo vil skulle tage stilling til, hvorledes kommer vi videre. Vi følger meget tæt udviklingen ude i verden. Pingaartorneq malinnaaffigeqqinnaarpagut, qulakkeerniarlu Naalakkersuisut taamaasillutik siunnersorluarneqarnissaat arlaatigut suut soqutiginarsinnaasut tamanna pillugu aamma aalajangiinissaminnut atugassaat taamaasilluta taakkua ilaatigut ilaannikkut ajornartut aalajangiinissat tigusinnaaniassammatigit. Alla aamma soqutiginartoq unaavoq. Naak massakkut imatut arlaatigut tuunneqartanngitsoq ilisimavallaanngikkaluarlutigu. Taamaappoq pinaveersaartitsineq annertuvoq, tassa sapinngisamik arlaatigut annertuumik katerinaveersaarutta aattuunneq unitsissimaarsinnaassavarput. Taavalu assigiinngitsutigut assartuinerit eqqarsaatigit, taanna arlaatigut taanna assartuutitit aqqutigalugit taamannak tunillaatsuunneq pinaveersimatinniarlugu. Tamakkua killilersimaarnerit eqqarsaatigalugit, taamatut killiliinitsigut taanna siammaannaveersaartipparput taanna aattuunneq. Kisiannili isumaq assigiinngitsorpassuarnik tassa unammillernartut assigiinngitsut misigisariaqartarpagut. Tassa naatsumik ullumikkut taamaasilluta taakkua oqaatigisinnaavagut sumut killiffipput qanoq ittuunersoq aammalu misiliiuarpugut. Taamaasillutillu sapinngisamik tamanna nappaat pillugu paasitinneqarnissaat siammarniassammat aammattaaq soorlu eqqarsaatigalugit nunaqarfimmiut aammalu allaniittut taamaasillutik oqarasuaatikkut aamma peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissisinnaanerat aamma ammatinniarlugu uagullu qanoq iliorsinnaaniassagatta. Tak. Det er jo nogle glædelige Qorsuttatuaasimasut imaluunniit coronaqarfiunngitsutuanngorsimasugut kisianni soorunami misiginneqatiginaraluaqaaq nunarsuarmioqatigut. Apeqqutigilaarusullugu una. Politiit maaniinneq ajormata ullorpassuanngortuni. Politiiunngikkaluartutik kisianni sinerissami illoqarfik nunaqarfittaalu kisimi angalaqqusaaffiusut. Qanoq ililluni nakkutigineqarpa ilumut inuit naalannersut kommunitoqqaminni taamaallaat angalasinnaatitaanerminnut? Tassa assigiinngitsut marluk maluginiassagut tassa avataaniit tikinneqarneq tassalu immikkut ittumik akuersissummik peqartariaqarpoq. Tamannalu taanna qanimut taanna malittariiffigineqaqqinnaarpoq. Aammalu misissuisoqarpoq. Tassa tikinnginnermini coronamik attortissimaneq taanna qulakkeertariaqarparput tamanna attortissimanngitsut. Kim Kielsen aammalu Naalakkersuisut ilaat taanna ataasiarlutik oqaatigisarsimavaat. Aamma ersarissumik aamma siunnersuutigalugu innersuussutigisarsimavaat illoqarfiit akornanni angalasoqassanngitsoq. Aammalu tamanna oqaatigereersimavara. Tassa tamarmik paasisinnaasut malillugit tamanna malinniarsimavaat. Aammalu qanoq pingaaruteqartigisoq tamanna tamarmik paasisimavaat. Tamannalu kisimi iluatsissinnaavoq tamarmik tamanna malillugu iliorpata. Imaanngilaq arlaatigut immikkut ittumik malittarisassiuunneqarneq. Tassami imaammat nunanut allanut angalanissaq inerteqqutaalluinnarpoq maanngaanniit Nuummiut, kisiannili tassa Naalakkersuisut sinneranillu imatut ersarissumik oqaatigivaat ilissi imaaliortariaqarpusi, ataatsimut tamanna iliuuserisariaqarparput. Ataatsimiititaliaqarpoq taanna nammineerlutit eqqaareeriarakku. Visitationsgruppe, kikkut nunatsinnut angalasinnaatitaanersut pisariaqavissumik sulisut saniatigut. Qanoq amerlatigisut nunatsinnukartarpa ullormut imaluunniit sapaatip akunneranut? Hvor mange kommer der? Tassa imaappoq, annertuumik pisariaqartittagut tikittartut eqqarsaatigissanngikkaanni nakorsat, imalu peqqinnissaqarfimmi paarsisut, aammalu immaqa arlaatigut soorlu ilaatigut inuiaqatigiinni pisariaqartinneqartut, soorlu nukissiuteqarfinni. Taavalu aamma soorlu immikkut ittumik soorlu assersuutigalugit meeqqat immaqa atuarfiit efterskolit matusimanerit pillugit aammalu tamakku eqqarsaatigaatsigit. Taava assersuutigalugit soorlu napparsimasut angerlartussaasut. Tassa imaappoq kalaallit angerlarsimaffianiittut, napparsimasut angerlarsimaffianiittut. Taavalu aamma ataasiakkaat immaqa immikkut pisariaqarluinnaqqinnaartumik, soorlu taamatut periarfissinneqarsimasut tikinnissamut, kisiannili tassa pingaarnerpaatut tassa imaappoq tassa Kalaallit Nunaanniit avammut angalasussat kisimik. Kisianni tassa imaappoq pingaarluinnarpoq imatut oqassagaanni aalajangersimalluinnartumik maannakkut tassa imaappoq ajornartorsiuteqarpugut tamannalu aqunniartariaqarparput. Taamaasilluta soorlu aamma napparsimasut allat taamaasillutik aamma taakkua immikkut ittumik suliarineqartut napparsimasut aamma taakkua aallaruttussaavagut utertinniartussaallugit. Taakkualu sapinngisamik aamma misilillugit imaanngitsoq tamaasa qulakkeerluinnarlugit. Kisiannili tassa imaappoq tamakkua eqqarsaatigaagut tamakkua ulorianarsinnaapput, kisiannili tassa imaanngilaq taakkua unitsiinnarutigit aamma toqusinnaammata tamanna aamma eqqarsaatigisariaqarparput suliarinissaat eqqarsaatigalugit. Taavalu tassa pisariaqarfigissigut tassa peqqinnissaqarfimmi tamakku suliarisariaqarpagut. Taamaammat angallissisoqartarpoq. Aammalu imaappoq imaanngilaq taanna massakkut timmisartorsuaq aallartoq imaluunniit tassa soorlu imatut ulikkaarneqartoq. Kisianni tassa imaaginnarpoq tassa inuit ikittuinnaat maanga nunatsinni tikittarput timmisartumut ilaallutik. Uanga imatut kisitsisinnik aneersimasunut peqanngilanga. Soorlu assersuutigalugu uagut taakkua uagut maani misiliisarfimmik sanaartornitsinni ikiortissagut aasariaqarsimavagut. Tassa ippassaani tamanna inuit qulit tikissimapput taassumanga atatillugu. Apeqqutissaqarpunga uanga peqqinnissaqarfimmut aamma pinaveersaartitsinissamut, aningaasat 700.000 sinnerlugit tunisinnikuupput Novo Nordisk Fondiminngaanniit. Napparsimavinni coronavirusimik tunillatsissimasut unippata, napparsimavimmi unippata, taakkuusussaapput malinnaatitsisut. Taavalu aamma nunaqarfinnut taakkua ingerlanneqartussaallutik. Taakkua qaqugu piareerneqassappat? Med den fordeling. Massakkorpiaq sulissutigivarput maannakkut taakkua misiliisarnerit maani aaqqissuullugit suliarivagut. Soorlu oqaatigereerparput tassa ukua taakkua maannakkut taassuminnga suliarinnittut ulappupput. Qularnanngitsumik tassa piaarnertumik atortorissaarutit takkutissapput. Tassa imaappoq taamaasillutik taakku atortorissaarutit nutaat immaqa sinerissamut aamma taakkua aamma tassani ikkussuunneqarsinnaasut piareersinnaalissapput. Kisiannili massakkorpiaq taanna suli nalunarpoq. Maannakkut suleqateqarpugut nunarsuarmioqatigiit akornanni. Taakkua naak immaqa atortorissaarutit immaqa pitsaanerpaanngikkaluartut. Kisiannili tassa imaappoq tamakkua tamaasa qulakkiivissinnaanngilagut. Taamaammat una maani Nuummi taanna annertooq suliassaq aallartissimagipput. Taamaasilluta maani Nuummi misiliinerit tamakku tamaasa qulakkeerniassagitsigit. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaat sinerissamut taakkua qanoq issappat. Kisianni tassa imaappoq tamakkua qaqugu taanna qaqugu pisiarineqarsinnaanerit taakku apeqqutaaginnarpoq qaqugu pisiarineqarsinnaalernissaat. Tamannalu sapinngisamik taakkua qulakkeerniarsarivagut. Kisianni tassa imatut allatut iliuuseqarsinnaanngilagut, tassa ilaatigut ima USA-minngaanniit taakkua ilaatigut aamma pisariaqartitsigamik namminneq taakkua aamma sapinngisamik malinnaaniarsuataarput. Tassalu aamma soorunalimi tamakku atornissaat aamma akuersissutaat aamma peqqaartariaqarnaat taamaasillunilu tamakkua sanaartukkat imatut siammaaterujussuarsinnaanngillat assersuutigalugu tassa Kalaallit Nunaannut aamma tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni ikiorneqarpugut, sapinngisamik taakkua periarfissaat siullerpaat taakku aamma unamminartut ilaatigut maani nunatsinni taakkua qaangerniarlugit taakkua naammassinissaat eqqarsaatigalugit. Marlunngorpat testerineq maani aallartittussaagaluarpa? Aallartinneqarsinnaasapa? Tassa imaappoq oqaatigisimanngilaq qaqugorpiaq taakkua misiliinerit maani Nuummi aallartissasut, kisianni tassa oqaatigiinnarsimavugut maannakkut taakkua suliarinnittut ikkussuillutik suli ulapipput. Taamaammallu oqarsinnaanngilagut qaqugorpiaq taakkorpiaq atortorisaarutit qaqugu ingerlalersimasanersut. Taamaammat oqarsinnaanngilanga marlunngorpat taakkua atorsinnaalissasut maani Nuummi. Kisiannili tassa ukua piareersaasut ulappupput. Ja. Maannakkut attaveqaqatigiiffinni soorlu Facebookimi ingerlaarpoq. Tassa nunarsuarmi nunani kisiartaalluta coronavirusimik tunillatsissimasut tamarmik aaqqissimasut. Tamanna ilumoorpa? Tassa aamma tamanna ilumoorluinnarpoq taanna tassa nittartakkatsinni allassimavoq tamarmik taakkua peqqissisimasut ajunngillat. Kisiannili tassa suli naluarput arlaannik sumiittoqarsinnaammat immaqalu suli immaqa tunillatillimat napparsimaleriartorput ilaat suli. Henrik. Novo Nordiskip aningaasaateqarfia eqqarsaatigalugu. Tassa imaappoq taakkua nappaammik misiliitigit. Tassa aamma umaattat paasissinnaavatigit aamma aningaasaateqarfiit allat tunniussaqarsimapput. Tassa massakkut aamma ukua suliarineqarneri suligatsigit. Han skal lige vente. Tassa imaappoq illit una imaattornissaq. Tassa imaappoq suli avatangiisitsinni assigiinngitsutigut suli atortorisaarutinik suli sinerissamut amigaateqartoqartoq. Tassa imaappoq naak immaqa. Tassa imaappoq peqqinnissaqarfik taakkua piareersimapput, aamma taamaasillutik sapinngisamik aamma minnerusumik peqqinnissaqarfinnut aamma ingerlatseqqinnissaat tamanna qularineqassanngilaq ingerlatinneqarumaarmata. Tassa maannakkorpiaq ukua suliarineqarmata taakkua tassa misiliutit maannakkut suliarineqarput. Kisiannili taakkua tassa imaappoq tunillatsittoqareersimappat tassa misissussallugit taakku akiuussutissaqalersimanersut. Tassa kikkut atortissimappat tassalu taakkua misiliinerit nutaapput. Taamaasillutillu taamatut taakkua imannak assigiinngitsutigut taanna tunillaanerit ingerlalerpata aatsaat qulakkeersinnaalissavagut misiliutit taakkua iluamut taakkua atorneqarsinnaanersut. Kisianni tassa pilersaaruteqareerpugut taamaasilluta suleqatigiilluta assigiinngitsutigut maani avatangiisitsinni ilaatigut Danmarkiminngaanneersunik qanoq tamakkua suliarineqassanersut. Uagut maani imatut ima atortorisaartiginngilagut assigiinngitsutigut suut pitsaanerpaanersut atussallugit. Taamaammat una uagut qanimut suleqateqartugut avatangiisitsinni silarsuarmi tamakkuninnga ilisimasalinnik suleqateqarpugut suunukua qanoq ililluta tamakkua aattuutit tamakkua nualluussuarlu qanoq misilissinnaanerlugit qanoq ilillutalu tamakkua qulakkeernissaat. Kisianni tassa takukkumaarput. Tassa imaappoq naammaginarsinnaanerput assigiinngitsorujussuusut. Tassa imaappoq tamakkua tamarmik sinerissamut aamma imatut siammarluarnissaat taakkua eqqarsaatigalugit. Tassa imaappoq eqqarsaatigalugu Kujataani. Taava tassa kisianni tassa ilai amerlanerusimapput misilittut kisiannili aamma allat soorlu allani ikinnerusimallutik assigiinngitsorujussuullutik tamakku. Kisianni tassa tamakkua aallartittut taaneqareersut imapput. Tassa imaappoq aamma tamakkua arlaatigut napparsimasoqarpat tamakkua qulakkeertussaavagut. Tassa imaappoq ajornarsinnaasarput ilaatigut misilissallugit inuit. Maani immaqa oqarutta soqanngitsoq. Maani ilaatigut soorlu ajornartorsiuteqarsimanngilagut maani illoqarfimmi. Kisiannili illuatungaani aamma sinerissami tamanna ajornartorsiutaasimavoq. Taamaammallu tassani aamma periusissiat nutaat tassani aamma ineriartortittariaqarpagut. Aammalu eqqumaffigalugit arlaannik sumi aamma sinerissami napparsimasoqarnersoq qulakkeerniassallugu. Taamaasilluta taakkua aamma qulakkeerniassagatsigit aamma malinnaaffigisinnaaniassagatsigillu tamakkua. Tassa imaappoq peqqinnissaqarfimmi tamakkua. Ilaatigut suli immaqa paasivisinnaanngikkaat suli qanoq ulorianarsinnaatiginera. Kisiannili tassa imaappoq tamarmik tamanna pingaartilluinnarlugu tamanna malinnaaffigivaat ulorianarmat. Kisiannili kikkut imaassinnaavoq immaqa tamarluinnarmik tamanna paasilluinnarsimagaat qanoq ulorianartiginersoq soorlu angerlarsimaffinni. Taamaammat una imatut oqartunga tamatta peqataasariaqarpugut immitsinnut nakkutigeqatigiilluta taamaasilluta eqqumaffiginiassagatsigu tamanna. Kisianni isumaqarpunga sapinngisamik tamanna annertuumik suliarineqarsimavoq, qulakkeerniarlugu aamma misiliinerit malinnaatinniarlugit. Soorunalimi uanga sumiiffinni eqqarsaatigalugu. Taava tassa naammattumik oqarsinnaanngilagut, sapinngisamik amerlanerusut suli perusullugit misilitsinerit. Det vil sige, ajunnginnersut, peqqinnersut, eqqumaffigissagigut inuttut uagut akisussaaffimmik tigusissasugut tassani. Kisianni assersuutigiinnarlugu, napparsimasut qanoq ilillugit taava sullinneqassagami napparsimavimmullu palleqqusaanatik. Qanoq iliortoqassava napparsimasunut ilaquttatsinni nalunngisaqarutta misissortittariaqaraluartumik? Jamen, vi skal tale med dem over telefon. Tassa oqarasuaatikkut oqaluutseriarput arlaatigut Skype-kkut arlaat atortorisarutitigut allatigut. Tassa sapinngisamik ataatsimoorluta arlaatigut inuit qimmassartariaqarpugut aamma peqataasinnaanissaannik qanoq iliorlutik. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaata anigorsinnaavaa tassa tamarmik malinnaaffiginninnikkut arlaatigut paasititsinikkut qanoq iliuuseqarnissaq eqqarsaatigalugu aammalu tusaaniarlugit suut siunnersuutit tunniunneqarnersut. Arlaatigullu immaqa malunnaatinik peqalertoqarsimassappat taakkua pillugit aamma peqqinnissaqarfimmut saaffiginninnissaq pisariaqarmat. Tassa imaappoq, inuit qiimmassartariaqarpugut taamatut namminneq aamma nalunaarnissaannut piumalersinnissaannut. Tassa imaappoq tamarmik paasininnissaannut taakkua ataatsimoorlutik iliorsinnaapput. Tassa maannakkuumungallartoq qulakkiissavagut taakkua qulakkeernissaat suliaralugit. Taava taamaasilluta qulakkiissavarput taanna anigornissaa. Una tassami Naalakkersuisut apererusunnaraluarami, Naalakkersuisut pilersaarutai tullinnguuttut, qanilliartortut, innuttaasut sillimaffigisassaasuunersut, Kisianni epidemikommissionimi tassa nappaatit tuniluutut pillugit ataatsimiititaliarsuarmi Naalakkersuisunut piareersakkasi suuppat? Tassa, uagut tassa pisortagut naalakkersuisugut siunnersussallugit aammalu naalakkersuisut sinneri paasissutinik eqqortunik tunissallugit taamaasillutik taakkua aalajangiinerminni atugassaat. Tassa taamaappoq uagut paasissutissanik taakkua tuniorartuartariaqarpagut. Maannakkullu imatut oqarsinnaavugut tamarmik isumaqatigiipput Kalaallit Nunaat suli ammarneqassanngilaq. Kisiannili immaqa ungasinnerulaartumik taava nutaamik aalajangiinerit tiguneqassapput. Soorunalimi tamakku oqinnavianngillat Naalakkersuisut imannak aalajangiinissaminnut isummissappata. Kisiannili tassa uagut sullissisuulluta atorfilittutut sapinngisamik paasissutissanik amerlanerpaanik tunissariaqarpagut. Taakkua ajunngitsumik aalajangiiniassammata. Ja. Tassa allarluinnaavoq uanga. Der er noget helt andet, som jeg lige vil spørge. Ilinniartitaanermut tunngavoq. Maani Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfik ammarnissaa qanittukkut pilersaarutaasoq paasivara. Taavalu marlunngorpat atuariartortoqartussaalluni. Paasitinneqarsimapput 2 meterimik ungasussasut. Kisianni ilisimaviuk illit klassimi ilai qulit sinnerlugit atuariartartussaasut qanoq aaqqissuunneqarnersut? Soorunalimi unammillernarsinnaavoq taamatut atuarfeqarfiit, ilinniarfeqarfiit aammalu ingerlatissagaanni. Imatut oqavissinnaanngilagut qanoq ilillutik taakkua imminnut qanoq ungasitsigisumik issianissaat eqqarsaatigalugit. Kisiannili tassa aqutsisoqarluarput ajunngitsunik, taamaasillutik ajornartorsiut paasisimavaat, taamaasillutillu aamma taanna aamma sapinngisamik pitsaanerpaamik qularnanngitsumik aamma imaanngilaq taanna kisitsisit qulit imaanngilaq tassa kisimi taannaasoq. Kisiannili tassa sapinngisamik inuit arlaatigut sukkut imminnut attaveqatigiinnerat aammalu nappaalanersuaq eqqarsaatigalugu qulakkeernissaa imminnut mianersoqatigiillutik taakkua suliarissaat pissallugit. Tassalu imaappoq taakkua namminneq sumiiffimminni qanipput aammalu paasisinnaavaat suut pissutsit taakkua qanoq aaqqissallugit periarfissallu suunersut taakkua. Taamaammallu taakkua aalajangiissinnaanerit aamma toqqissisimaffigivakka qanoq aaqqissuussisanersut. Taamaasillutillu taakkua ajunngitsumik tamakkua inernilimmik suliarisinnaaqqullugu. Nunatsinni taava nakorsaaneqarfik immikkut assersuutigillugu Ilinniarnertuunngorniarfimmut misissuiartoq tassa immaqaluunniit qanoq arlaatigut overvågning pissanersoq. Tassa tunngaviusumik imaappoq sapinngisamik inuit ataatsimut sumiiffinni katersuuppallaannginnissaat. Taamaasilluni tassa imaappoq tunillaassuuneq tassani aallartissinnaammat qanippallaarunik. Tassa imaappoq tamakkunani ilinniarnertuunngorniarfinni tassa imaappoq inersimasuupput. Aammalu ilaatigut immaqa aamma, ilaatigut aamma inaassutoqarpoq paasinnivissimanngitsunik ajornartorsiut sunaanersoq. Kisianni tunngaviusumik tassa imaappoq oqariartuut sapinngisamik imatut oqariartorfigineqarput, tassa imaappoq inuusuttut aammalu inersimasut inuusuttullu tamarmik paasisinnaavaat qanoq ililluta tamanna amerlavallaannginnissarput imminnullu qanoq ungassissuseq taanna ataqqinissaa. Tassa taamaappoq. Tassa kingulleq apeqqutissara, det er den sidste spørgsmål. Periusissiamut tunngavoq. Periusissiaq unaava nunatsinni coronaviruseqanngilluinnarnissaa immaqaluunniit tunillaassuineq kigaatuaqqamik ingerlalluni, immaqa immuuninngornissaq qanoq oqartarput imminut illersorsinnaaneq. Ila nunarput ammaqqittussaavoq. Inuit tikeraarsinnaanngoqqittussaapput nunatsinnut. Qanoq periusissiaq ippa? Tassa utaqqimaartariaqarparput Kalaallit Nunaata avataani susoqarnersoq. Tassa ima sukkatigisumik pisoqartarpoq. Ilaatigut sapaatip akunnera qaangiuppoq pitsaasoq. Sapaatip akunnera ilaasa qaangiunnerani allanngorsinnarsimassasoq. Imatullu oqartoqarsinnaanngilaq aqagunnguaq silarsuaqanut isikkoqassanersoq. Aap, tassa imaappoq pilersaaruteqarpugut siunissaq qaninnersoq eqqarsaatigalugu sapinngisamillu Naalakkersuisunut taakkua aalajangiinissaminnut siunnersuutinik tunniunneqassasut. Altså, Danielsen, han kommer ikke tilbage på pressemødet. Paasoolequusularpara Danielsen takkuteqqissanersoq. Så retningslinjerne for butiksåbnings åbninger. Uku eqqarsaatigalugu pisiniarfiit, taanna ammasarfiit maannakkut maani Nuummi taakkua qanoq ilillutik, qanoq immikkut ittumik sorlaassarsuutigalugu Nuuk Centerimi, qanoq tamakkua imminnut, qanoq ammaqqinnissaannut soorlu nalinginnaasumik ammaqqinnissaat pillugit. Tassa uanga imaappoq tamakkua pisiniarfiit eqqarsaatigalugit uanga aalajangersimasumik peqanngilanga kisiannili qularnanngitsumik tassa imaappoq påskip kingorna ammaqqinnissaannut tassa imaappoq piaarnerpaamik marlunngorpat. Taavami maani illoqarfimmi atuartut aammalu taakkua misilitsittussat meerallillu. Taavalu taakkua meeqqatik paarineqarsinnaanngippata qanoq iliussappat. Tassa uani assigiinngitsut unammillernartut arlaqarput. Tassami maani nunatsinni pissutsit taamaakkallartillugit, taava una qularisassaanngilaq assigiinngitsorpassuit suut tamarmik pissusissamisoorsinnaanngitsut. Taamaammallu imatut uanga akissutissaqavissinnaanngilaq taamatut aperisoqarpat. Soorunalimi saqqummersoqarpoq apeqqummik taamaattumik taava oqaannarsinnaavugut suut tamarmik allaanerulluinnarput. Ataasinngorpat tusagassiortunik katersortitseqqissaagut. Tassanilu apeqqutit apeqqutigineqartussat akineqartarumaarput. Ullumikkut tamaanga killeqarpoq. Qujan, poorskisiorluarisi. Når du siger pressemøde,